Ing tutuking programa, mituringan yang rated PG. Kailangan ing patnube at gabe ding pengari para karing kayanakan a manalbe. Mayap a oras pu, dintang na ing panaun a pakapanenayan da reng kekatamung memalen. Yapin pu ing 100 days da reng kekatamung manungkulan, e mu pu keti keng Syudad San Fernando, nune keng mabilug a Pilipinas. Keti pu kaya keng kekatamung syudad, makasadya ne kaya ing kekatamung mayor? Ya pung antabayanan tamu at abayan yu ku, pakasimenta ya ing first 100 days of Mayor Edwin Edsa Santiago. Tara pu! Pamisan metung, disiplina't kaayusan. Tatak Fernandino, isulung tamu. Sulung tamu. Masala ya ing bukas, Fernandino ing dapat mumuna. Fernandino first, tulisan tamu. Fernandino first ang ngalan mu. Fernandino ing manimuna, Fernandino ing mumuna. Serbisyung para keka, kasablanan a batyon mu na. Fernandino first, Fernandino first, Fernandino first ang ngalan mu. Fernandino first. Fernandino first. Kabalen at kakaluguran, kilalanan taya pung ustu ing kekatamung mayor, uling balu ku pu dakal kekayu ing e makibalu nanu ya ba talaga pibatan ing kekatamung Mayor Edsa. Anya pin pu, pakisabian taya pu ngeni at pakibaluan tamu kaya ing ninu talaga i Mayor Edwin Santiago. Mayor, mayap a oras pu kekayu. Mayap a oras, Tita Mau. Talagang Tita Mau kanu ne. Makanyan kami pung mayor, it just shows how very low profile pu and how simple in a good sense ing kekatamu pung mayor. Sir, ini buri kung i-establish keni e. I Mayor Edwin Santiago ba talagang tune, true-blooded yang Fernandino? Nukarin la pu, ninu pu ring kekatamung pengari at nukarin la bait? Or maybe we can even go earlier than kekayung pengari. Well, i ma ku, deng pengari na tubu lang talaga San Fernando, mibait la San Fernando. Aha. At mibait la king San Pedro parehu. San Pedro, San Fernando. San Pedro, Cutud. Cutud, okay. Formerly Cutud. At i tatang ku naman, ing pengari na mibait ya San Jose. San Jose, San Fernando. At saka ing pengari nang babai, keni king San Jose Ponduan. Oh. San Jose Palumacan, ampo pang San Jose Ponduan ya. So, nung luen me, sir, talagang how many generations? Talagang San Fernando la menibat deng kekayung pipumpunan, ne? Ing pipumpunan, alang samut, ne? Anya pin, deng aliwa, sabian da, obat dakal ku kamag-anak. Tutu pu ita. Dakal ku kanu kamag-anak. Uling tubu ke talaga San Fernando, megupsa kareng ingkung ku ampong apu. So, kumbaga talagang in so many generations, keni la talaga menibat, ne? Pero tutu pu ita, daramdaman kung pane. Bala pu yatang baryung pupuntalan na, e pwedeng ala yang kamag-anak ing kekatamung mayor. And that is, o ita ing sangkan. Wa, at saka, uling akagisnan mi na malugud lang pamakiabe. Kamag-anak deng kekeng pipumpunan. Pakamalan da ing daya. Ay, masanting ya pung daramdaman ta. Pakamalan ing daya. So, how was your childhood, Mayor? Ikayu ba, was it an average childhood, a normal childhood? Or kayu ba itang privilege na sasabian da pu itang mibait yang ating with a silver spoon in his mouth? Or paldaksikaran na kayu ba ning kakaluluan? Makananu pu ing pangadagul nang mayor? Mibait ku king San Pedro Cutud, ing kapanintunan karin, pamag-ortelano. So, ikami, keng pamag-ortelano, dakal ke pagobran keng asikan. Ing kung ku ortelano ya, deng bapa ku, ortelano la. Atin ke siguru mga 30 hectares asikan. Asikan, aha. At atin keng damulag. Siguru mga 35 la. Oh, okay. Ita naman lola ku, uling mahilig ya keng pamagtinda, magtinda keng palengke. Kasi ing kapanintunan keng San Pedro Cutud kanita, pamag-ortelano, pamagtinda suman, pamagkutsero, ampong pamanasan. Oh, aliwa na pung aliwa ngeni, ne, Mayor? Awa. O, kanita ala naman aliwang kapanintunan nung aliwa ita, e. So, you would say na e kayu migkasakit naman, ne? Ali kayu? Ali kami. At saka, ikami mung atin tindahan kanita ketang baryo mi, e. Okay. Balamu, ilang, balamu, convenience store or mini mart kanita, e. Kanita, ing sari-sari store. Sari-sari store. Pero I'm sure, e na na kayu man peragulan i Mayo or tatang yu na papakit na mung ikayu mas atinan kayu kareng kekayung kabaryo. Ali naman pu siguru. E naman atinan kanita, uling balu mu na ing bie kanita keng baryo nung nining masipag. Ayun. Yang atin pamangan. Kasi e naman masakit ing bie keng baryo kanita, e. Tutu pu ita. Ing pamangan, alus atyu keng kapaligiran, keng gulut mung bale, ating asan, dakal ke sese animal, dakal a tanaman. Dakal a tanaman. So, alus ala kang sasaluan, at saka, alus e la man pupunta, e la man dudulung deng tau king kabalenan kanita. Ngeni, Mayor, dakal mu naman ing e makibalu that you are an engineer by profession, e. Aku pu, metung ku karetang mebigla, "Ba, engineer ya pala i Mayor by profession." Nanu pu ing ayari yu? Keng what kind of engineering course pu ing ayari yu? Kay BS Mechanical Engineer, engineering graduate. Ken pung? King Mapua Institute of Technology. And how was Mayor Edsa bilang metung pung estudyante keng kolehiyo? King Mapua. Serious kayu pu ba or happy-go-lucky? Actually, i kasing Mapua aliwa ya training, e. E de kalupa reng aliwang school, eskwela. Uling king Mapua kanita talagang turu na ka ning school maging hard working. Tutu pu ita. Itang bisa ka tadi ka, manigaral kang lisyun, and maging practical ka, maging analytical ka. Pero tutu pu ita, I don't know nung anggang ngeni pu makanyan ya pa mu rin ing Mapua, ne? Pero kanita pu, patye sinabi yung engineering ing course na ning metung a college student. Nung e kayu Mapua, you're not the best. Balamu makanyan pu. Wa, kanita ya kasing kaya technical school kanita. And then, dakal mu rin pu ing e makibalu na bayu kayu meging public servant, bayu ye pu liban ing magulung bie na ning politika, you were a corporate person. Megobra kayu pu keng metung a multinational company, which is Coca-Cola Bottling Company. Tell us about that, ing pung meging obra yu keng Coke. Ka-graduate ku king Mapua, king Mapua kanita, tambing na ka-graduate mu pa mu, andiyan ka pa license. Tambing na kang ating obra. So, deng invite companies, kumpanya kanita kanaku, atlu la. I EI, Copel, and Concepcion Industry. And they're all big names in engineering.